Программист үлэбиттэн астынабын. Дьоллоох киһибин да диэххэ. Программа хоруйан тугу баар баҕарбыппын оҥороппун эппин компьютерга. Бу курдук үлэтин таптыыр, үлэтиттэн астынар Афанасий Васильев толкуйу сытыылыыр, өйгө тутар дьоҕуру сайыннарар компьютернай оонньуулары оҥорон таһаарар тэрилтэҕэ сүрүн программиһынан үлэлиир. СФУга институт математика бүтэрбитим. Ол онно саҥа тыллары үөрпүттэрэ. Холобурдаан C++. Ону билигин үлэбэр ол основной туттар тылым. Ол көмөтүнэн биһиги биһиги игровой программистар, сценаристар, дизайнердар толкуйдаабыттарын, художниктар, аниматордар уруһуйдаабыттарын биһиги оонньуу оҥорон таһаарабыт. Программист үлэтэ биир кэм чыыһыланы өрө таҥнары сахсыйыы, формуланы буккуйара буолбакка, саҥаны арыйыы, айыы-тутуу үлэтэ. Программа архитектуратын, структуратын, ханнык алгоритм тутталларын барытын толкуйдаан оҥороххо наада. Оонньуу геройдара хайдах хамсыылларын, тугу гыналларын барытын оҥороххо наада. Афанасий тус уопутуттан программистка үчүгэй чиҥ математическай база уонна омук тылларын билэр наада диир. Биир терминнарбыт уонна интернекка документацияларбыт барыта английскайдыы. Онон программирование интириэһиргиэн баҕарар оҕолорго сүбэлиэм этэ, математиканы уонна омук тыллары үчүгдүк үөтэктиэр. Программирование дьиҥ иһэ улаҕата көстүбэт киэҥ байҕал буоллаҕа. Афанасий инники былааннара сүҥкэн. Программирование араас өрүттэрин үөрэтиэхпин баҕарабын. Билиҥҥи үйэҕэ ким элбэҕи билэр, ол элбэҕи ситиһэр. Дьоннор көрдөхтөрүнэ программистар компьютерга олорор дьоннор курдуктар. Дьиҥэр иһигэр иккинэн көрдөххө, программа көмөтүнэн биһиги олохпут сайдар. Эти билигин телефоннар, компьютердар, онно онно олох араас өрүттэрэ барыта сайдаллар. Билиҥҥи кэмҥэ инновация төһө сайдарыттан олохпут тутулуктанар диэтэхпинэ сыыспаппын. Оттон инновация сайдарыгар техническэй хайысха төһүү күүс буолар. Сахабыт сирэ атын дойдулартан хаалсыбакка олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэригэр бэйэтин тус кылаатын киллэрэ сылдьар программист Афанасий Васильев билигин да арааһы айыа, тутуо турдаҕа.